izo pilier rero nizi hakurikira bice bigira pilier inkingi ya mbere reforme macroeconomique ico kirangora gusigura mu kirundi mugabo mba ndakibona mugabo mu kirundi kikangora nukuvuga amahinduka mu ingene ubutunzi bwifashe ibi by'amadovize ngene bikora amakora atozwa gute politique monétaire yo muri BRB imeze gute ivyo kenshi ni ibintu bivugwa mu bahinga mugabo umuntu acavyumva kumva yuko dualité des échanges kingana gutya ivyo amakora bikimeze uku sinzi no bisigura iyi politique y'amafaranga ituma ifaranga ry'uburundi ritagaciro ikimeze uku ndabe hakarorero muri politique macroeconomique nuko kuntu par exemple wagura ama dépenses ukadepensa kuvyumva ugacubona yuko umengo umukura amahera muri BRB ngo finance development atachafatiye ko ugafata ko ari nka moyen yo finance igihugu ura masse monétaire explose watubira bijya masse monétaire M1 explose bayita agrega M1 kiki explose kandi ugiye ukara mu mashifu uko masse monétaire yongeye biri ampare na inflation mu Burundi kuko abantu hari kugwiza umwimbu bavuga bati oya okay nimba yabuze duhe muri BRB duhe ubutunzi nushobora gufatira ku mafaranga atacafatiye ko avuye yakozwe yinjiye mu gihugu canke byo gutoza amakuru ugasanga abagwiza turunga amakori nagasakisa kintu biriko biragaragazwa ugasanga ahubwo hagutuma bakora bisubiye inyuma ikindi ni environnement des affaires liberté économique abantu bakore ibintu byo kabanye politique baca bivanga mu gukora environnement des affaires gira secteur privé kore mugabo usanga aribo baje imbere nitwe turabadandaza turibi amategeko ntakurikizwe kugirwa n'ubutungane liberté économique harajamwe n'umugambwe kugira uronke isoko kugira ugira iki ibintu nyene byakajagari kabisa kugira nk'amadovize akaronka bakayabandi bakayabura concurrence déloyale bage bakaronka za exonération abandi ntibazironke bakaronka impusha zo gukora abandi bakazibura nturi muri ibi kotizaya kotizibi udakotijibi turi kumwe wamugwiza tungawe genda abagwiza tunga bo hanze bashikira bagasanga nyene ibintu byifashe muri macroeconomie gouvernance rite contre la corruption iby'ibiturire na gouvernance ibi byo tubivuga mu ishakisho none ibi bitakorewe ko igihugu cyumva aho kiri n'indi nkingi